OK, សួស្តីទាំងអស់គ្នាសូមស្វាគមន៍មកកាន់កម្មវិធី Comedy Tutorial និងកម្មវិធីការសិក្សាបែបរចនាតាមកម្មវិធី Illustrator នៅមេរៀនមុនយើងបានដល់មេរៀនទី2ចំណុចទី9ប៉ុន្តែយើងបានមិនចប់ទាំងស្រុងទេដល់ចំណុចទី9ហើយយើងបាននិយាយអំពីតក្កិននឹងការប្រើប្រាស់ Tool Line ដូច្នេះយើងចូលដល់ចំណុចក្នុងមានទីពីរដែរមកដល់ការប្រើប្រាស់ tool line ដែរប៉ុន្តែនៅក្នុង object ទី4គឺតើតើនឹងការប្រើប្រាស់ rect scale rect rectangular grid tool គឺសម្រាប់ធ្វើការសម្រាប់បង្កើតតារាងហើយនឹងចង់មួយទៀតនោះគឺ polygon grid tool សម្រាប់ធ្វើការគូសរង្វង់ដែលមានកាត់ចិតច្រើនអញ្ចឹងយើងអាចគូសរង្វង់ដែលប្រើប្រាស់ tool នេះក៏បានឬក៏យើងអាចប្រើប្រាស់ scale rect circle ដើម្បីគូសវាក៏បានតោះយើងចូលមកដល់ចំណុចការបង្កើតតារាងនៅក្នុងកម្មវិធី Adobe Illustrator គេធ្វើដំណើរការកម្មវិធី Adobe Illustrator មកគេខ្ញុំរកមើលកម្មវិធីហ្នឹងនេះឧទាហរណ៍ថាខ្ញុំមាន artwork មួយទៅត្រង់ទៅកាន់កាត់ shift ឬបង្កើត artboard ថ្មីមួយដែលយើងចូលនៅលើ artboard នេះគឺឧទាហរណ៍ថាខ្ញុំបង្កើត artboard មួយដែលមានក្រដាសតែសម្បើក ruler ដោយទាំងអស់នឹងចុច control អសអដែលមានប្រវែងទទឹង21សង់ទីម៉ែត្រគុណនឹងកម្ពស់ 29.7 សង់ទីម៉ែត្រចឹងដើម្បីបង្កើតតារាងបាននៅក្នុងកម្មវិធី Adobe Illustrator គឺទាំងអស់គ្នារំកិលម៉ៅមកផ្នែកខាងឆ្វេងហើយឆោនៅលើ line tool នៅខាងក្រោម tile tool គឺយើងคลิกឲ្យជាប់ខាងឆ្វេងឲ្យជាប់ scroll mouse ចុះមកខាងក្រោមជ្រើសរើស page direct ខ្ញុំ page rectangular grid tool បន្ទាប់មកទាំងអស់គ្នាអាចគូសក៏បានឬក៏คลิกដើម្បីឲ្យកំណត់ចំណុចបាញ់คลิกមួយគេដែលយើងជ្រើសរើសវាយើងគ្រាន់តែคลิกនៅលើ board คลิกមួយវានឹងបង្ហាញនៅ option មួយចេញមកអញ្ចឹងទាំងអស់នេះអាចធ្វើការកំណត់ណាតឹងពីប្រឡោះមួយទៅប្រឡោះមួយនិងកម្ពស់ពីប្រឡោះមួយទៅប្រឡោះមួយតាមតម្រូវការអ្នកទាំងអស់គ្នាបានឥឡូវខ្ញុំអាចធ្វើការកំណត់ទេខ្ញុំគ្រាន់តែចង់បង្ហាញថានៅក្នុងហ្នឹងគឺមានចំណុច2ដែលយើងធ្វើការស្វែងយល់គឺតក្កិនទៅនឹង horizontaldivider នេះគឺចង់បញ្ជាក់ពីជួរដេកឬក៏យើងហៅថា row នេះនឹង vertical គឺចង់បង្ហាញពីជួរ shell ឧទាហរណ៍ថាយើងមានកលំនៅក្នុង excel ហើយកលំអញ្ចឹងបើសិនជានៅក្នុង number horizontal នេះគឺ number វាមាន3នៅពេលដែលយើងបញ្ចូលលេខ3អញ្ចឹងកឡោនជួរដេកនឹងចេញ4មានន័យថាវាបូក1ពីលើបាទនេះ5អញ្ចឹងកឡោននឹងចេញជួរឈើវានឹងចេញ5ឧទាហរណ៍ថាខ្ញុំចង់យកជួរដេកចំនួន10អញ្ចឹងខ្ញុំវាយតែលេខ9បន្តមកទៀតខ្ញុំចង់យកជួរឈើចំនួន6អញ្ចឹងឬក៏7ខ្ញុំវាយលេខ6តាមគេអូខេទីកាសាច់វានឹងបង្ហាញប៉ុន្តែវាមិនបង្ហាញពេញតារាងហ្នឹងអញ្ចឹងយើងអាចពង្រីកបានដោយចូលទៅលើ selection tool ហើយយើងធ្វើការ select វាឬក៏ចាប់វាឲ្យចំផ្នែកនៃណាមួយកលានជាប់ point ផ្នែកកែទាំង4ហើយចាប់ពង្រីកទៅតាមតម្រូវការដែលយើងចង់ពង្រីកអូខេហើយយើងធ្វើការពង្រីកចឹងមកបន្ទាប់ពីធ្វើអញ្ចឹងបានហើយទាំងអស់គ្នាអាចពង្រីក stroke ដោយមានន័យថាពង្រីក stroke ហ្នឹងគឺមានលក្ខណៈថាយើងធ្វើការពង្រីកនៅទំហំនៃបន្ទាត់ការ select វាស្ថិតនៅក្នុងក្របវាជាការផ្គុំឡើងរបស់ line ទេអញ្ចឹងយើងធ្វើការ select វាដោយយើងធ្វើការឆោតនៅលើ selection tool បន្ទាប់មកទៀតយើងគ្រាន់តែ click មួយអញ្ចឹងទៅហើយយើងងាកមកខាងលើខាងក្រោម selection នៅក្នុងពាក្យ strokeទាំងអស់គ្នាជ្រើសរើសនៅទំហំ stroke ដែលទាំងអស់គ្នាចង់បានគេចូលខ្ញុំជ្រើសរើសទំហំ1អញ្ចឹង stroke នេះត្រូវបានកឡោទាំងអស់ត្រូវបានបដូរនេះគឺជាជួរ shell
1 2 3 4 5 6 7 ចឹង chua shell ខាង លើ មិញ គេ horizontal មិញ គឺ យើង វាយ តា លេខ 6 ទេ ចឹង វា load 7 ដែល នេះ យើង វាយ 9 វា load 10 ចឹង យើង រាប់ មក 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ទេ នេះ គឺ ជា លក្ខណៈ នៃ ការ បង្កើត តារាង នៅ ក្នុង កម្មវិធី Adobe Illustrator ចំពោះ ការ តាក់ តែង និង ដាក់ ចំណង ជើង ទាំង អស់គ្នា អាច លើក លើក ដាក់ ខ្លួន ឯង ទៅ chỉ còn là bằng hàng tha lại cái nặng để cao một cái ta rằng chúng tôi là việc bậc khách object đại thật nơi hàng long lấy object từng ở nắng từ vì chất group tài hỏi to line từng ở nắng chỉ group tài hỏi thôi mấy đầm bay bằng khách tại line nuôi nơi long ta rằng này chẳng đầm bay bậc khách với bán từng ở nơi trâu trâu nơi lơ đại đại sự chân thua đạo chuyện sổ ế có to mất tiết sự lệnh nơi lơ chấp sự lệch chẳng máu lệch nhận lời là nhà muối hoa dương thuốc ca tiền từ tam tùm hôm để dương chọn bàn bà sân chỉ dương tiền chế về miền lạc nặng rút khóc vì chùa rút trên ràng chẳng đọc bởi chỉ huyên cả rút khóc dương trai pra xí mà chất xí mùi tiệt nên bởi dương tiền tới cứ vì mình rút khóc vì vậy để dương chọn này hiểu ta tiền mà chuyên cứ rút cái chuyên trọng lợi chung thuốc ca phong rít chẳng thời gian tha tầm bay bằng lịch rư có rộng cơ bằng toát muối nữa không group cư dân trai pra pra direct selection tour rư có nữa không nắng miền như flop ở chuộc lại muối ấy cư tệ tình tình năng nè direct selection tour đó cư tệ tình tình năng ôbà có muối đã click ở chuộc cư dân ai chơi rơ phía tha tại cái group select tour cho lưu viết của bạn này cho lưu viết cư dân ai rộng cơ nơi object nơi trong group ban nhạc sửa cụ thể họ tập trung trong một cái lần chẳng thực hành một cái màu chẳng mất ok tầm khai nông phát của màu virus ngọt nê trời ở trong trang tha tầm ngọt nê trời chất nê lờ xê ở chọc của màu virus xí thế tầm cơ thế vì ở miền cà rụt ấy thế ok thay trong trong ơm nhắn tiết ở lớp trong trong ở miền cầm liệt vì ở bầy nít mà kia ở kia ta bầy nít mà kia chẳng trong ai chọn nơi group selection hay mình thấy những chọn lại direct selection thua tại chọn được thua mười chọn được group selection cho cái loại này mà họ cho cái loại này giờ biết thả align to keyboard hay giờ cầm nát u theo pi cầm liệt mua từ cầm liệt mua pi dùng giờ pi xong thì mát ok hay dùng chọn trên nó cứ biết là cầm cái pi xong thì mát chẳng sao mà cái này ok trong cho thả object bay nắng cứ object mới này và tập mới này tập thì tập mới tiết hay nên tập bay này tiết cứ trong tài ca anh em cũng liệt vì mỗi từ mỗi nên bảo bài bay xong thì mệt chẳng chơi chăm tha ca select thật nơi không group cứ dùng tay pra thua mỗi để nên chúng ta tha group selection đòi phải từ lời ca sắc xa bị thua thì chúng ta thăng lơ rồi hốt chiên mà đó là anh thua dương bàn tôi tập đăng về cho bạn chúng tôi đó không cáp lắp ra chúng tôi ta sẽ lệch chừng máu alo sư bố bye bye ok cho chăm tha cả chữ group nữ sẽ lệch học chuyện nào môi thật là group trời cho nữ lờ đây là sẽ lệch chân thua đòi chết ở số e hỏi được có tham gia nhạc bộ máu số e kê bên trái như được có ai cho nữ lờ đây là selection tool scroll mouse cho hàng cầm chơi được group selection tool how it work chơi được lấy những bộ một vị trí trong trang ai bản toàn bốn này làm miền cùng liệt vị khnì tại khnì chủ chơi nữa cứ miền bờ bài bay sang thì mệt khi ông trâu chơi nó là group selection tool trong dây đa đa chứ là về trong chám trong một tiết dương thuộc cả selection how dương trâu chơi nó nghiệm mày màu thành nằm đây hoi spy ra phía line nè bà rợ mình khơi nhưng ọc này ai cho tất cả phía window sorry mình làm tiết hoi spy ra thua mùi chú mô ta align rồi còn chất xí ạ cũng bớ viên nằm bằng hai nhưng mà hoi tầng ọc này thời tùm lăng màu này khẳng crown này option mùi để bàn vào hai này cứ đồ align to này tới chỉ align to key object hoi nếu khả năng bỏ ọc này viên nằm bằng hai nhưng dân thuộc vay lệch bằng chỗ nhưng mà xong bài lệch bấy và tôi mới tiếp từng ngọt này
thích nó là horizontal này từ mình liệt này chua chéo và chẳng tập chỉ để dùng ban sử lệnh nó khăn ông group này tăng clear vì kia vì môi từ môi cứ vào bài 7 cm. Ok vậy nhé, còn tâm tiết cứ dùng ai cũng cơ tăng bay nắng cùng áp đồ object tên á áp đồ sử lệnh thua tên á cứ dùng đồ thua nâng màu này khăn ông group sử lệnh thua đá ở chỗ gì chưa phải ô về bằng tịnh máu chứ chẳng dương bàn nơi nơi object đầy dương chẳng bàn này. Ok lập xong sẽ là từ tạm ra vậy lập xong chẳng ok chẳng nơi chẳng này đôi chìa miền tập bập bần đằng tết hoặc việc chạm qua chạy ai châu tập khăn ông nắng và hai chìa vì mình miền ấy chả em đấy ta lợi dụng thì họ chạy xuống đây cho mùi nâng ta thừa nhi mùi chắc thừa tệ tình nâng invoice cài cho bạn muối chắc trong sông lục nơi ập chịch nó chênh vĩnh hơi tờ ràng chênh vĩnh thua từng ốc bàn bà bà chẳng dương không mê đi ní cư dạy bị cài bà bà đôi chìa thoại thua cài bà bà nơi tờ ràng mảnh nông làn chúa hay nâng cài bà bà sò hay nâng cài lực đã rụng một chấm luôn. Ok hãy lấy dân chập vào đàm đàm bây giờ đại xa thay invoice này cư vì miền ở chấm luôn 4 nơi lực đã e phó chẳng chi huyền và chi huyền này cả cắt dựng tục các bà sẽ nhận thuộc cả chốt thế này mình này tập này tháng này khi nhóm tục cầm liệt được 3 cm trong tiên nơi ở là người chân kỳ vật toàn này máu toàn mà tiết cư viên nằm bằng 2 nơi option control panel nơi khẳng lớp nhóm vay nông tự cầu ít nít nhóm vay phí hình ảnh thờ chân vi cho mà tam chúng này chắc chắn là ai à khang nách cho mặt cái là xa ta dùng para chỉ có là bắt đầu như là ấy khó. Ok chúng ta tìm mùi chạy tên nâng ca thua là xo đọc xem xong tiền là xo chân màu đúng không hoặc xem một bài là xo xem mình bán vài lần quên đấy xem xong tiền như chân nó chúng ta tìm mùi chạy tên nâng ca pháp ra đọc xem xong tiền như chạy chỉ bị dẫn chụp bấm bài tính đợi tiền màu khẳng kraum hai châu nở lửa và sau vài nét nhưng mà pi cao cũng pơ cho pi cực cũng pơ hay những chai những pi nhắc khơi cho mình cần là và tỏ mà tiết cư khi nhóm sẽ lệch là lờ ở sau vài đá copy mới hạ trần tiên bị lờ mà một tiết nhóm phê vi cho control vi tỏ mà tiết khi nhóm chai duyên hàng pi tiết chân khi nhóm khơi nơi trầm lệch bàn pi và toàn nhé tỏ mà tiết khi nhóm thuộc cả phê nơi là vậy được khi bạn copy nó không là sau vài tâm mắt tiết khi chúng chập tiền về bản tích chập tiền về bản tích xong làm tiết ok này nhé chập tiền về bản tích hoặc chúng phải về cho tập khăn ông vái chúng bột thơm của mạng bột thơm hết con đường bay bên chúng con đường bay nhé con đường bay về nó khơi và toát nó mà đón này con đường bay máu tốt làm tiết bộ sẽ cho rồi nè lửa chụp cái này nít sốt chương treo nó lừa cái này nè cứ đập buồn làm việc nữa đập buồn mình quân đang bay về bột thảm pi cam phơ rồi tiền máu thành mấy từ lệ trở thành hoàn đập buồn từ mấy thật nó cái nòng được cầm phơ chặt sai sấp pi pram chẳng nhiều chán nữa cầm phơ chặt sai sấp pi pram copy hãy chặt tiền vía phải viên được nóng nít hỏi bột nâng phẩm phơ chất sai sắp đi tràn kì vật thật lạc màn chẳng tư đây là dưới bán những bàn cục khổ này trong này ta nhìn thật cả đi xa nè khả năng chùm lại nè chùm máy sẽ đám hoặc chùm lọc nâu vật tọt nè. Ok lâu ưu tiêu hoa tha dương chạp đàm riệp tùm rống nhóm miền là xo sắp nó thì dự tựa cả vài giá xo nâng chố ý chịu thì họ chạy đàn họ cho chăm tha cả đi sáng là dương như tự bỏ cho mùa nằm sinh buồn cả lỡ dương trái châu nó lỡ xì âm vài thể cho được buồn cả lỡ đã cho thực địa phá đó hồi cho được chúng mình cả lỡ một hồi cho được xì âm vài thể đồng bây cũng ở khó phô nằm bơ là dương dương tự bỏ cùng. Ok chẳng là xì âm vài thể đi bỏ bài toàn chắc vì bỏ kiểu mình được khinh lưu trai hết. Ok chẳng ở trong lệnh mới cứ tệ tinh tình năng ca đặt tầm hồ so năng to hàng cao lại cần nạp bài toán hồi so hàng lời chẳng lại đặt
ដោយសារអសនោះធ្លាប់កែប្រែហើយខ្ញុំសូមធ្វើការវាយសាថ្មីថ្ងៃសំទុះដាក់ថ្ងៃអញ្ចឹងសូម escape 1ហើយចូលនៅលើ character បដូរវាមកជាខ្មែរមូលគេនេះជាទំហំអសដែលយើងមិនតាមប្រែឧទាហរណ៍ខ្ញុំដាក់តែខ្មែរល្អអូខេខ្មែរល្អបោកអ៊ុតណានៅពេលដែលយើងធ្វើការចាប់ផ្ដើមពីចំណុចអសដំបូងអញ្ចឹងវានឹងមានការដោះស្រាយជាច្រើនអញ្ចឹងខ្មែរល្អអើថ្ងៃល្អបោកអ៊ុតខ្ញុំធ្វើការ copy នៅនេះមួយដើម្បីទុកការពៀនៅពេលរបស់ខ្ញុំ edit copy ទាញវាយកមកក្រៅ artboard ឲ្យចុចអល់ឲ្យជាប់តោះយើងចាប់ដើមកែប្រែអញ្ចឹងយើងដាក់ខាងលើអពសសណាខ្ញុំឲ្យសម្លេចនៅលើវាហើយបដូរផាយរបស់ color របស់វាទៅជាពណ៌សបន្តមកទៀតខ្ញុំឈើនៅលើសម្លេចនឹងដដែលខ្ញុំ control C ហើយ control B ដើម្បី paste index ឬក៏ទាំងអស់គ្នាឈើទៅកាន់ពាក្យថា sorry edit ហើយយកពាក្យថា paste indexហើយចូលចាំថានៅពេលដែលយើងបានផេអ៊ីនបេកហើយខ្ញុំបន្ថែម stroke វាមានថាខ្ញុំជ្រើសរើសបន្ថែម stroke ទៅលើអក្សរនៅខាងក្រោយអូខេលក្ខណៈផ្លែកតោះធ្វើការពិនិត្យមើលទាំងអស់គ្នាហើយໄວបានជាខ្ញុំធ្វើការនិយាយពីអក្សរដំបូងមកវិញដោយសារវាមានចំណុចជាច្រើនដែលយើងនឹងធ្វើការដោះស្រាយនេះទាំងអស់គ្នាពិនិត្យមើលផ្នែកនៅចុងនៅអក្សរតវាមានការលិចហើយនឹងជ្រុងណាហើយផ្នែកខាងនេះគឺវាមានជ្រុងដែរអញ្ចឹងដើម្បីដោះស្រាយបំបត្តិជ្រុងនៅផ្នែកខាងនេះគឺយើងធ្វើដូចខ្ញុំតោះនេះចុច F7 ដើម្បីបង្ហាញនៅ layer នៅជួរជួរឈើទី1ជួរ A ជួរ D ទី1នៅ keyboard បន្តមកទាំងអស់គ្នាចុចកន្លែងសញ្ញាព្រួយនេះហើយយើងរកមើល image 1ដែលយើងទើប edit មិញនេះណាអានេះពណ៌សអានេះពណ៌ខ្មៅโอเคชุดนี่ทุกการสลักเลวีสมลองเตียนนะโอเคยังเชิญในเรือสอบวีหรือก็ได้เลยสลักเซนดูคีมาไปสร้างเลเซนนำไปทุกการเสร็จเลยโอเคนี่ยังอัดโดวิเชนเซนกูจะใช้ยังสลักในเรือยังมาต้องออกนี่จะโจทย์การสโตรกเข้าทุกการเสร็จเลยกลายแคปนี่หรือกลายราวน์แคปហើយខាងក្រោមនេះរើស round ជាន់គេវានឹងធ្វើការប្រែប្រួលពីបាត់វ៉ានេះទៅជាលក្ខណៈមូលទៅតាមអសហើយចាប់ទាញវាម្ដងបើសិនជាវាមានលក្ខណៈថាវាគិតថាវាមិនត្រង់បងប្អូនឈោនៅលើ direct x3 ឈោលើ select tool ហើយធ្វើការជ្រើសរើសលើវាទាំងអស់ឬក៏គ្រាន់តែអស់កាត់លើវាប៉ុណ្ណេះមកហើយមូលម៉ៅមកផ្នែកខាងស្ដាំជ្រើសរើសពាក្យថា align ហើយនៅក្នុង align ហ្នឹងកន្លែង align to យើងជ្រើសរើសពាក្យថា align to key object ហើយជ្រើសរើសកន្លែងពាក្យ horizontal ហ្នឹងវា center មកបាទនេះក៏យក center មកគឺខ្ញុំវាចំត្រង់បើសិនជាមើលទៅយើងអាចលំអៀងបន្តិចស្រេតាមហ្នឹងមកគ្រប់វា control J ជាការស្រេចឥឡូវ object ដែលយើងបានធ្វើលក្ខណៈនេះគឺយើងបានមួយតាក់ទិនទៅនឹងផ្នែកផ្សេងទៀតអញ្ចឹងដែរកន្លែងផ្សងលេខខ្ញុំសុំលើកយកទៅដាក់មកទៅខ្ញុំជឿទៅសេខ្ញុំគាត់ជាឧទាហរណ៍បើកន្លែងរូបភាពខ្ញុំក៏សុំលើកទៅដាក់ដែរដោយសារតែទាំងអស់គ្នាអាចយករូបភាពចេញពីអ៊ីនធឺណិតឬក៏ធ្វើការ design ខ្លួនឯងហើយចូលកាក់ដាក់ថាម៉េចកុំឲ្យចេញពី plot line ដែលយើងគូសបន្ទាប់ដែលយើងគូសន័យថាយើងដាក់ plot ហ្នឹងកន្លែងយើងគូសហ្នឹងយើងចង់ទុកចុចថ្នេរហើយទុកចុចថ្នេរជាន់ថ្នេរកន្លែងនេះយើងទុកកាប់ក្បាលបន្តិចទុកកាត់ហ្នឹងទៅដល់ពេលយើងកាត់ទៅវាអត់មានលក្ខណៈនេះទេអូខេឥឡូវខ្ញុំសុំរៀបវាបន្តិចហើយអសខ្ញុំសុំអត់វាយឡើងវិញទេខ្ញុំសុំលើកដាក់លើកដាក់ដោយសារវាតតដាទៅដូចនៅខាងលើទេយើងលើកដាក់មកអូខេហើយដូចជាតែទៅនឹងប្រអប់ប្រអប់ខ្ញុំសុំនិយាយត្រួសតែម្ដងទៅហើយខ្ញុំរំលងនេះចោលប្រអប់គឺអត់មានពិបាកទេទាំងអស់គ្នាចូលទៅកាន់ពីអីចូលទៅកាន់កន្លែងនៅខាងក្រោម title នេះបើសិនជាវាស្ថិតនៅក្នុង line យើងអាចគ្លិកឲ្យជាប់ mouse ខាងឆ្វេងជ្រើសរើសពាក្យ direct changeler grill tool បន្ទាប់មកគ្លិកខ្ញុំសូមរំលឹកឡើងវិញកន្លែងនេះយើងបាននិយាយទាំងក្បាលមេរៀនហើយហីច
Chúng nói number horizontal này cứ chú chèo. Chẳng chú chèo khả này cứ vì mình tại pi thế. Chẳng cái lại number này bởi vì mình pi như vậy tầm mùi và này bị nó lột mà pi. Chúng bố cái lại này cứ chú đề nhầm rõ thân mùi pi bầy buồn tràm phẩm mùi phẩm vầy buồn chẳng phẩm buồn nhầm vầy tái. Và nó hay kết hai vầy phẩm mát rồi đừng ấy cứ vầy phẩm vầy hay chết ok mà cứ vì nó chênh tam vầy để dương chọn này rồi xin tôi ai chắc cũng bơ về tới ok đời sân chỉ bật và toát chẳng tay thường mệt bật và toát tầng ốc này thuộc cả chữ rửa sẽ lệch lửa vía hỏi bắt đầu stroke vì màu chùm nguồn lịch vì hỏi chạy bỏ khíu ta nở ở hành trọng bàn ok tệ tân tân năng và bài ta dương thuộc cả sẽ lệch lửa vía chắc bỏ đuôn đi thoa mà đàn đó ok hỏi dương thuộc cả riêng chẳng tay ủi tì hò hỏi chùm lòng tích cho ai lại chóp cho xì hệ chóp cùng ai vi rút nếu còn chịu tiêu ok đó chúng nói mới tiếp tại tình hình ca lược đã xóa thì ngon này thừa dòng nào đi dọc bọc mà cù à ở đây chúng nói trong khối khi nhóm xông bằng hai tại tình hình ca đi xa đặt nạn này chứ làm được chóp của mọi video về cái thêm lược viên mà chị cũng đủ rồi ngọt lên mờ xong lục đủ để cho muối mình chẳng này khẳng khóm nhưng thường mạch anh khóm nít cư dương pra pra phật toàn đảm bài cù ប្រើប្រាស់ rectangle ដែលយើង curl ខាងក្រោមយកតន់ដល់ហើយណាគឺយើងអាចប្រើប្រាស់ rectangle នោះមកចុចលើវាមកហើយចាប់ផ្ដើមពីបន្ទាត់នេះកន្លែងនេះចុចថ្នេហើយ click វាឲ្យជាប់អស់វាមកដល់ខាងចុងនៃกระดาษโอเควាអត់ចេញទេចឹងយើងបដូរពណ៌យកទៅពណ៌ខៀវអូខេប៉ុណ្ណឹងមកតែទៅនឹងសម៉ៅតែធ្វើម៉េចដើម្បីចេញសម៉ៅអញ្ចឹងតោះនេះត្រូវ curl លើ object ហ្នឹងហើយចូលទៅកាន់ពាក្យ effect hai chữ rơ bị thả style hai giờ bị thả drop sandal chọn đang thay vì chơi giờ máu chơi giờ máu thằng này tôi thích ví dụ ok giờ máu tại tôi nâng tiếp ít nâng tiếp vai như này tiếp vai tiếp ít nâng cứ ngày ta bị lơ cho mà cầm khi mà ở bên tôi lơ với chúng chọn giờ máu là tôi lơ nhé và tập phần năng máu hơi giờ máu khi mà chọn hi mà này càng đam mê chúng ta bật thoi vì bật tích từ này khoảng đó hai cái chúng thêm và chỉ sâu một tiết và làm bay về trên tập nắng chúng bố sẽ màu bay đi hai đứa bạn sẽ bay nhé chứ mà trong việc bay chứ tràn tiết chúng sông bật thoi vì mình là trầm lịch đáp xong chụp đọc xong thì mát rồi mới tới tầm mình sát mình sông mình tham lịch số này đã lịch trám lục lịch mùi trên bên xong chụp xong tăng xong thì mát thật chẳng cái móc kết tân này ba là vậy được xong trong bàn ok nít chọn mùi tệ tân nâng lại nhìn đồng ta đã lão nít cư nghi xuống pra rectangle ta đá mà chạp vì má cú được có chùm lòng ở lửa tầm màu khi ông thua cả cú vi sân tam tùm hôm đại dương chọn bán viên ông châu lửa bò đá đá hào chẳng châu nửa lửa đá rửa ấy sẽ lệch thua cho ta càng effect đóng tiết đóng nít cư dương chơi rửa bị style vinh viên về anh tích tổ mơ hai mươi tiết style hai cái dương cho nó được thành round corner tôi mới đầm bay băng tha ta à cái lại cong hàng cái nha tam như trong bán tôi nói này thích được phần này ok hồi tầm nọt tầm hôm rồi có phải là khi ta lưu tập khổ đầm bay bán tầm hôm để dương trong bán khi mà bán phần nắng ok ok đòi po mình ban từ bay po nhưng trong bán po khó khăn này chẳng hình trong bán po ở đối ở đây po hàng khổ nick nhưng mà xin lệnh là lỡ vía tổng hợp này tới châu nó là eyedropper này có bán rồi có châu tới căn bó à là châu là eyedropper hay khi giờ mà thích nó là bó là khi chọn màn nó cái dòng đó bó này cứ bàn ọc chịu mùi tiết sẽ tên nâng sầm máu hàng cao là việc thử cả thử vì mình chờ là biết nhưng ai đã sầm máu định mình có bán rồi có thường che của bạn là dương mình tìm thi là dương dịch thì đã sân chó vì thì khối chăm trong này đến mình bạn ok châu là lựa object nâng mũi châu tất cả bị effect hào châu là lựa bị style đó đá hào châu là lựa drop sandal đó đá hào và hàn xe máu thịt bị dù mà xe máu nó vì ọt dương ở trong bàn tờ lờ thì hào dương có ở trong bàn bài tờ ở trong miền xe máu chẳng cứ dương cầm nọt lành blur này cứ dương một sâu mà mọi việc bí lắm ok blur sâu xe máu dương mọc hàng cọng tư viết cứ tư vai tư y gạch nè cứ dương bộ mọc hàng cọng thế vì những thông tiết nhưng mà chọn bán nhưng thầy cũng nạp tôi lệ đến cái xôn chạy tràn cho và nhìn lập lệnh môi cho nhìn chơi được thằng này
โอเคนี่คือการเทสมาลโอเคปนิบาในแต่ตันตันังกลายนี่ระเบียบเทเทกลายนี่คืองี้สวยที่ยังปลาทัวแต่ดาดำใบเทอันนี้มั้งเกี่ยนั่งตัวแหลกน่ะปลาตลอดตะกันทัวทางเรือไอ้ขยมปลาทัวแต่ดาอยู่กูจังมั้งบาดกูจังมั้งคือเวสมาในปนัยทางเรือเอาขึ้นจับดามปุดขึ้นถูกกับปุดโดยเกดอยยูเชลนี่เลยไอ้นี่เลยคอนเวอร์ทัวร์บัคซิสตี้เอาขึ้นส่งปุ่งรีเวียทอมติกเอาขึ้นจับใจทางเลือกจ้ะจับใจน้ำมือกับบ่ายติดมุ้ยเอาต้องออกในตีนยืนบนเต็งเนาะโอเคตีนยืนบนเต็งอินจังดามเบย์งี้ปุดก็ยืนเชลนี่เลยดาร์ดสันสันทัวร์ดอยจัดอัศว์เอ้เอาจับตีนภายในทางอันนั้นกับบ้านภายในทางในโจวินจ้ะបាទយើងអត់ត្រូវការពុតផ្នែកនេះត្រង់ត្រូវតាមពុតផ្នែកខាងនេះអូខេបើប៉ុណ្្នឹងមកហើយយើងអាចពុតពេនឲ្យវាកោងមួយយើងអាចប្រើ round ទៀតមកអូខេកន្លែងនេះដូចចឹងដែរ C សរសី ឬក៏ចូលទៅកាន់ convert tool ហើយចាប់វាចឹងមកអូចាប់ចឹងមកហើយឆែលលើអក្សរ A ពុតវាបន្តិចទៅ select លើវាមកហើយពុតវាបន្តិចហើយចាប់ទាញយ៉ាងនេះចូលវិញដើម្បីខាងលើវាត្រង់មិនយើងយើងថ្មណាគេប៉ណ្ណឹងត្រង់ហើយសម្រាប់ពុតអូខេតែទៅនឹងកោងកន្លែងនេះទាំងអស់គ្នាអាចចូលទៅកាន់ corner ហ្នឹងក៏បានឬក៏ចាប់ពុតដូចមិនក៏បានដែរដែលប្រើប្រាស់នៅ tool ឡើងចូល corner star យក round corner ហើយយើងថិចមួយវាកោងលក្ខណៈមិនស្អាតខ្ញុំត្រូវការរៀបចំទាំងអស់គ្នាអាចធ្វើការរៀបចំតាម style ទាំងអស់គ្នាដោយកោងដូចជារៀងមិនសូវស្អាតអូខេខ្ញុំសូមប្រាប់ប្រាស់ convert tool ម្ដងប៉ុន្តែដើម្បីពុតនៅផ្នែកនេះឲ្យវាកោងបានទៅតាមអ្វីដែលខ្ញុំត្រូវការគឺខ្ញុំត្រូវឈើនៅលើ pen tool ប៉ុន្តែរកយកពាក្យថា add anchor point ហើយបន្ថែមនៅ anchor point តាមផ្នែកដែលខ្ញុំចង់ប្រាច់ line នេះមួយហើយនេះមួយមិនមែនថាតើឃើញពាក្យ pass ទេចាំចុចវាអូខេហើយខ្ញុំឈើនៅលើ direct selection tool បើហើយជាញ៉ៃញ៉ៃទីទាំងអស់គ្នាអាចធ្វើការស្វែងយល់ពីទៅពិនិត្យមើលហើយមើលទៀតណានេះខ្ញុំពុតវាចោលវាអាចលក្ខណៈពុតទៅយ៉ាងនេះតិចណាអូខេពិនិត្យមើលមែនតើ zoom វាអស់ប៉ុណ្្នឹងឯងទាំងអស់គ្នាអាចប្រើវិធីផ្សេងផ្សេងទៀតនិយាយទៅធ្វើមកទៅទៅឲ្យតែចេញ style ដែលទាំងអស់គ្នាអាចធ្វើបានបាទធ្វើមកធ្វើទៅអូខេយើងពុតវាឡៃនេះចង់ដែរគឺយើងថាមអីយើងថាម add anchor point មកដល់ចុចអក្សរ P ហើយសញ្ញាបូកហើយដាក់ធ្វើម៉េចឲ្យវាចេញ passion គឺឡៃនេះចង់ដែរដាក់ធ្វើម៉េចវាចេញ pass sorry ដាក់វាចេញ passion ណាคลิกមួយណាហើយកន្លែងនេះឈលអក្សរ P ចុចសញ្ញាដកបាទហើយ double click វាមកវានឹងបាត់ហើយហើយចាប់ដាក់ពុតមិនពុតទៅឲ្យតែចេញក្បាលដោយប្រើប្រាស់ tool ដែលយើងបានរៀនហើយណាអូខេខ្ញុំឈើនៅលើ direct selection tool ដើម្បីទាញតាមតម្រូវការខ្ញុំចង់បានអូខេដេសាយឋិតនៅក្នុង round corner ខ្លៃនេះគឺវាចេញជាលក្ខណៈអញ្ចឹងយើងធ្វើការពុតខាងក្រោមអូខេចង់ពុតមិនពុតទេទាំងអស់គ្នាអូខេកន្លែងនេះក៏អញ្ចឹងដែរព្យាយាមពុតវាតាមតម្រូវដែលយើងចង់បានទៅដកនេះចេញមួយដោយសោភីសញ្ញាដកឃ្លីកវាមកវាដកចេញគឺពេញហើយតែកតិនតំណងការធ្វើសមោណាធ្វើមិនវាចេញសមោខ្មៅនេះវាអត់មានប្រវាយទាំងអស់គ្នាគ្រាន់តែបញ្ជូនវាទៅខាងក្រោយទេស្លេចនៅលើវាហើយម៉ៅស្ដាំយកពាក្យថា transfer អូខេយកពាក្យថា arrange ហើយsend to back ណាឬក៏ print to back print to back ក៏បានឬក៏ send to back អូខេ send to back មកគេយើងបានឲ្យយើងចង់បានដូចជាមានតែប៉ុណ្្នឹងទេកន្លែងផ្សេងទាំងអស់នេះចាប់រៀបធម្មតាតែទៅនឹងអក្សរខាងលើឧទាហរណ៍ថាយើងយកអក្សរនេះមកដាក់អញ្ចឹងវាអត់ចេញពណ៌ទាំងអស់គ្នាធ្វើការដាក់ពណ៌អក្សរណាចុចនៅលើវាហើយជ្រើសរើសកន្លែងចម្លងពណ៌ចុចនៅលើ bot ចេញអក្សរអូខេដូចជាមានតែប៉ុណ្្នឹងទេផ្នែកមួយដែលតាក់ទិនទៅនឹងការប្រើប្រាស់ line tool នៅក្នុងកម្មវិធី Adobe Illustrator
នៅក្នុងចំណុចទី4នៅក្នុងមេរៀនទី2ចំណុចទី6អេត្រីចំណុចទី9មេរៀនទី2អូខេចំពោះចំណុចខាងក្រោមតទៅនឹងការប្រកបខលសូមរងចាំទស្សនាវីដេអូក្រោយនៅមេរៀនទី2តតាចំណុចទី9អូខេអរគុណច្រើនសម្រាប់ការទស្សនាព័ត៌មានបន្ថែមទាំងអស់គ្នាអាចស្វែងរកក្នុង YouTube Channel បានគឺឬចូលត្រូវខ្មែរ Design Tutorial បាទឬក៏អាចទុកជាសំណួរនៅខាងក្រោមខមមិនវីដេអូនេះក៏បានអរគុណសូមជម្រាបលា